Sa mga litratong ini, mailing pang nakabalintok na tricycle, asinangharos dai na mapakinabangan pang motorsiklo. Alas 11:45 kaya kasudmang aga, kan magbanggaan ang duwang nasabing bihikulo sa tinampong sakop kan Purok 3 Barangay San Pedro, Bakakay, Albay. Sigun kay Police Major Ervin Bilyen, hepe kang Bakakay PNP, gikan ang tricycle na pigmamaneo ni Cesar Basaysay sa Barangay Pili, asin pasiring kuta sa sentro kan Banwaan, nga ni ihatod ang tulok aning pasahero. Gikan naman ang motorsiklo na pigmamaneo ni Noel Banico sa sentro kan Banuan, asin pauli namang kuta sa Barangay Banaw. Alagad pag-abot sa lugar kang pinangyarihan, kinaon subot ni Banico ang linya ni Basaysay na nagresulta sa pagkakairido ninda maging kang tulong pasahero. Nagkaigo ang aksidente ng araw ito. Sulinya niya, nasa balyo na siya kaya nasakop niya tricycle na kasama. Tigalata pa po na makaluwas po ining duwa, both drivers, kung ano ang mapagpurunan ng dadig sa stasyon po. Napag-araman man na nasa impluensya ning arak si Banico kan mangyari ang aksidente. Under sa pag-investigate kang sa tuyang police, na find out na ini pong motor is medyo marabas, considering po na sabi nga ni is nasa influence na po kang alcohol ini ang nakamotor. Wala man po kitang ang helmet. Paurutrong patanid kang PNP, ibitara ng gad ang pag-drive urog na kung nakainom, siring manaugalyon ang pagsulot ng safety gears, arog kang helmet, urog sa gabos, pirming maging rigmat sa pagmamaneho, ngani makaibitar sa peligro, asin daing madanyara na ibang buhay. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.